ta karon sa among baligyan guys. Samtang nagadagan mi diri sa kadalanan, kanta sa ko guys para sa Ginoo. Igabalos ko nimo Ginoo ang imong gibuhat sa akong kinabuhi, angay kabalosan sa mga pagday. Tara guys, please lang guys, watching lang sa akong video ay kaya nagkuhan pa nag-advertise ko siya. Igabalos ato sa Ginoo ang atong mapagdaig nagyos. Gubang ang mga kalisod, sa gubang mga unos ug balod, apan ang pumasod, wa mahugit puso. Tunog og bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay naa ka Ginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdaig mo, ang pagsayaw igabalos ko, ang pagluso igabalos ko, magpasalamat igabalos ko nimo, ang pagsinggit igabalos ko, ang pag-awit igabalos ko, mga pagdaig igabalos ko nito. Samtang galakaw pas mga kadalanan, wata kay balok kung sa may tabo na to, pero atong day ko na itong buhingat niya siksoon. Iatupang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balod, apan ang ibasod, kuwa mahot itasod. Tunog og bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay naa ka Ginoo ang igabalos ko. Pagmagay mo, ang pagsayaw igabalos ko, ang pagsuso igabalos. Sorry son, pagpasalamat igabalos ko nimo, ang pagsinggit igabalos ko, ang pag-awit igabalos ko, mga pagdaig igabalos ko nimo. Mao na siya guys. Kung na kay mga gipagsagubang nga mga problema, mga unos ug balod dinasin mo kinabuhi, ayaw kalimti pagdaig at tuboy nga diya sikson. Bisan og nagsakay ba ka, or nagbaklay, or nagdagan, sa kung sa man, naglingkod ka kaigsoon, pero tinani nga ang Diyos, angay na itong pagabalusan sa mga pagdaig, pagsinggit, pagsayaw. Amen. Igabalos ko, ang paglukso, igabalos ko, pagpasalamat, igabalos ko nimo, ang pagsinggit, igabalos ko, ang pag-awit, igabalos ko, mga pagdaig igabalos ko nimo, Ginoo. Ano na like soon? Praise God. Thank you for watching. God bless everyone.